Hvernig var að gera skemmtilega flöðubollur? Það svona fyrindu bara, ekki? Það ekki stærst. Það þessir. Hún fyrir þig mitt. Hún ber. Þetta ofla. Og það stolt. En mér langar ekki. Það setja til þessu í fristin með ofnum. Það matalími þessu sem harnar. Svo skrýtum við það. Hvað er út að það er hindberið með?